E ta un reto, no? Pasobra en berdad ta asina, por ehempel, den gobierno aña pasa, nos a ja, herreken salarionan di tur e HBO'ers nan y WO'ers nan, kiermen nos nan haya un adelanto, pero tambe esey ta cu intencion su tras, cu bo ta un tiki mas atractivo pa por haya personal. Diabierna 2 siman pasa nos a aproba den ministerraad un presupuesto di 200 mil adicional pa reparteringskosten, kiermen si nos por paga gastonan pa nos haya si profesional ta interesa pa nos por trece nan back. Mi tin cu bisa, mi ta basta preocupa pasobra den aña benidero tin basta pensionado cu ta bay yega na pensioenleeftijd, dus aña aki caba un cantidad inmenso, un cantidad hopi grandi, locual cu nos tin hopi reto cu ne ta cu nos no por competi ainda cu e arbeidsvoorwaarden cu bo tin na Hulanda. Traha 32 ora, traha for di cas, e, ja, e flexibilidad einan cu ta wordo ofreci afo, zover zijn we nog niet. Y nos tin cu traha pa yega einan. Berdad, y mi ta kere e no ta solamente salariering. Pa bo bin kinan, awor kinan colega Herde a anuncia e proyecto di vivienda, pero tambe ta bepalend, no? Esey tambe un e ta dura tambe, cas no ta cla ainda. Kiermen pa bo laga bo trabou nan, anto bin kinan, bay biba bek serca mami, por ta e salario ta ok, pero bo ta pensa riba tur loke cu ta rond di esey, anto e no ta un solo cambio cu lo haci e cambio. E ta rekeri hopi, mi ta kere loke cu tambe ta lidera hopi e sentimento di e persona mes kier bin bek cas. Esey ta bepalend, no? Pasobra si bo echt sinti falta di cas y falta di famia, bo ta dicidi pa bo mes cu bo kier bin, doesn't matter eigenlijk e circunstancia, bo ta bay bin toch. Pero como isla nos ta keda, e ta keda un challenge pa bo por competi cu locual cu ta wordo ofreci afo, no?